pisi pisi kejor ti lang pulote koson ma. Lake ning duk alam lo. Lapen ilitum organization atum le punon ba party tin, political party tin ta ba ilitum akemang ta tupur tupur bichu nangji pu. Hemprek nangji pu. Temo hemprek longlok pen itum nalo kedo pu ke. Lahai ke itum jongsi virthudet pulote koson lo. Alongle jongsi avedet lahai amonit ke kevir lake nalo kedo pu kedampo. Lasi labang matha nangji, munthi nangji pusi nangji. Lasi non abang ke nelitum kipuji ke lalo. Mane alanglitum kaningri kaninglak alam ta nelitum nang along nangleroklo pusi nelitum ta jasemet ke bang ta ningje the pensi mane thanlo. Lasi la konane kedamjoi, konane kachingki damjoi, ba konane kether khap. Lahai atum aphan ke ilitum ta nep nangkokpo. Ji kui bang ke. Risi nep nangkokpo. Latum aphan. Komatsi klem nam nam ma. Lake laso kenep abang ke lake itum la Karbi Anglong arat atum lo laso akam keklem nangji. Jasemet ke itum council atum ta kecheng ahut ta halatum kecheng alam atum ta neliphan chethan than abang do he. Mane haladak alangtum hala signature dola pupu pina anu pu mati. Chikroi la pa signature do pu mati. Lasi aka signature pakuri pang pela ho. Alam thanthe si signature si en paprang prang hala amei alam thanthe pusi. Ilong ade ma signature register bipo. Hadak si pachikuri titi dam. Kong ke mo la meeting alam than lote. La jut elong ke nangtum kadokave kachidon alam lote kali lega pupu tang laso. Nangthan lata. Neliphan Rongpi Rongkang bran neliphan nangthan lata. Amen neli pupi le he. Lasi lason iti bina ke ilitum kamatha abang, itum Karbi atum kamatha. Lasi non abang ke, jasemet ke ilitum kipu nai abang ke, ilitum non la youth atum, jasemet di, latum a future aphan matha nai, ya abang. Karbi Anglong keja kethek di, si MP, MLA atum matha nai. Latum a future na lo bola ha war, kedo a Karbi atum, osomar atum, di. Latum a future ke avedet pu latum jongsi longle phelang jongsi non la council pen jongsi latum alongle jor pidet pu atum nalo kedo pu. Nelitum Samthrong Rong Songson ke havar kedun chok. Lasi la gaonbura atum ta chikroi pu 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 ya. Sita havar kali arong ke parlo bup atum Songson ni koson ma. Labang atum matha nangji. Lasi neli pudai ma kalalo, nangtum kachini kethek atum, CM, MP, MLA atum, nangtum kanghon kangsu pen, la Rongpi Rongpho arat atum ke, ningri ninglak si kedo lo, chutek thejun tek thelo, alangtum kedo kethak aphanta aning samsedet lo. Si, lapuson keklem nangne, si, Kele non bosti agaonbura, Adivasi agaonbura pen atin kile he. Amat nangtum aphan, komane nangthikpi adi, konane nangthikpi adim dolo ma. Kecheng ahut ke nangthikpi pusi nangpu. Sita pini arni ta adim nangpalangkle. Lapen, nelitum aphan nangklang vai pisi tame, nelitum ke kesom ahormu ke non ma ke chetong kali. Adim nangthanthe, alam si nangpei pusi nangpuchot. Anke non anta laso alam nangthanthe. Anke lapu pulote latum ke ningri ninglak si kedo mati. Lahai alam aphan nelitum, alangtum aning thang, alangtum matha ateng pensi. Halatum adim aphan ke khidam jok ma. Laso alam lo si, lason keklem nangne, la council keja kethek ading atum same. Nang alangtum abang kaiketa itum alongsi rat kedolo pu ta rat pu pulo alangtum nangchepeng an thek pu ke lapuson jongsi chine kolo rong pulo tangte. Mane along kaprek adim pusi Na adim chechini ya nangthik, nangthikpi pu ya. Lasi nelitum pu abang ke, jasemet ke lalo, nelitum ason son ta havar kedun julo mati. Sita havar dun sita nelitum arong amat arai amat pulote nelitum ta konatlo choklem chodam ke. Neli non neli nivet le kedo ari kali, neli osomar do mati. Neli osomar do mati. Lasi mo kevangji a-future aphan, kevangji akai aphan matha nangkok. Lasi, no, totally abang ke nelitum abang ke, neli ahin pen pu atum abang ke, mane solar ke nangne, bi nangne. Nahok pen tame, alangtum pulo nahok pen ta mai ta na, nahok pen ta vangne lapen nelitum ke chikroi dunde, solar alam abang ke. Borjan APHLC pen ke de. Neli Borjan APHLC atin pen ke. Chikroi dunde ke. Ni chalo, lasi non alangtum pen. To, kardom kajirlo, kardom. Neli ason kaprek alam le paklang kali pini. Hala dak si Kathar arong mass joining do pusi pu BJP atum. Lasi halabangso aputhak neli hini bes tame alanglitum along ko-an membership si hadak pini join dun ma, labangso aputhak thanji. Lasi ahokpet pini mass joining kebi pu nelitum abang arjulong, hala kedamtang 30 tarik, 30 tarik arni pen arjulonglo. Lasi soi, phrap pulo 5 tarik, pulo 5 tarik abang badelo ako laso pen 6 tarik, 6 tarik si pini mass joining do pulo. Sita hala dak constituency throk amonit chetongpet pen. bang suri sita doma bima pusi pu. Lapen la anchot kali, halatum abangke BJP atum kether kehap ke la so-arlo atum aphan bisikoi la Orunodoi nangpipe, lapen ke Orunodoi pen chot kali ako la self help group aphuthak, lapen ke ako la hemso aphuthak lahai ahut pensi kether isi, alanglitum monit aphan kevansi ladak meeting along pangni pusi nelitum arjulong. Lasi labangso ateng pulote, monit aphan lason kether tap ke, kether kethap kether pu pulote, ilitum akhei ke pu masi virdetpo. Lasi ilitum abangsi chether rong, ilitum abangsi chepavir rong pulote kopusi khei ke do theklang. Lasi labangso aphuthak si neli pu-amji, je hala Orunodoi atum aphan te inut along pas 500 pusi alanglitum rum. Bosti agaonbura, Adivasi agaonbura pen atin kile he. Amat nangtum aphan komane nangthikpi adi, konane nangthikpi adim dolo ma. Kecheng ahut ke nangthikpi pusi nangpu. Seta pini arni ta adim nangpalangkle. Lapen nelitum aphan nangklang vai phisi tame, nelitum ke kesom ahormu ke non ma ke chetong kali. Adim la nangthan the, alam si nangpei pusi nangpuchot. Anke non anta laso alam nangthan the. Anke lapu pulote latum ke ningring lam si kedo mati. Lahai alam aphan nelitum, alangtum aning thang, alangtum amatha ateng pensi halatum adim aphan ke khidam jok ma. Laso alam lasi, lason ke klem nangne, la council keja kethe keding atum same. Nang alangtum abang kaiketa itum alongsi rat kedolo pu ta rat pu pulo alangtum nangchepeng an thek pu ke lapuson jongsi chine kolo rong pulo tangte. Mane along kaprek adim pusi Na adim chechini ya along thik, nangthikpipe pu ya. Lasi nelitum pu abangke, jasemet ke lalo, nelitum ason son ta havar kedun julo mati. Seta havar dun seta nelitum arong amat arai amat pote nelitum ta konatlo choklem chodam ke. Neli non neli nivet le kedo ari kali, neli osomar do mati. Neli osomar do mati. Lasi mo kevangji a-future aphan, kevangji akai aphan amat than koi. Lasi, no, totally abangke nelitum abangke, neli ahin pen pu atum abangke, mane solar ke nangne, bi nangne. Nahok pen tame, alangtum pulo nahok pen ta maim ta na, nahok pen ta vang nangne lapen nelitum ke chekroi dunde, solar alam abangke. Borjan APHLC pen ke de. Neli Borjan APHLC atin pen ke. Chekroi dunde ke. Ni chalo, lasi non alangtum pen. To, kardom kajirlo, kardom. Neli ason kaprek alam le paklang kali pini. Haladak si Kathar arong mass joining do pusi pu BJP atum. Lasi halabangso aputhak neli hini bes tame alanglitum along ko-an membership si hadak pini join dun ma, labangso aputhak thanji. Lasi ahokpet pini mass joining kebi pu nelitum abang arjulong, hala kedamtang 30 tarik, 30 tarik arni pen arjulonglo. Lasi aphrang pulo 5 tarik, pulo 5 tarik abang badelo ako laso pen 6 tarik, 6 tarik si pini mass joining do pulo. Seta haladak constituency throk amonit chetongpet pen bang suri seta doma bima pusi pu. Lapen la anchot kali, halatum abangke BJP atum kether kehap ke la so-arlo atum aphan bisikoi la Orunodoi nangpipe, lapen ke Orunodoi pen chot kali ako la self help group aphuthak, lapen ke ako la hemso aphuthak lahai ahut pensi kether isi, alanglitum monit aphan kevansi ladak meeting along pangni pusi nelitum arjulong. Lasi labangso ateng pulote, monit aphan lason kether tap ke, kether kethap kether pu pulote, ilitum akhei ke pu masi virdetpo. Lasi ilitum abangsi chether rong, ilitum abangsi chepavir rong pulote kopusi khei ke do theklang. Lasi labangso aputhak si neli pu-amji, je hala Orunodoi atum aphan te inut along pas 500 pusi alanglitum rum.